Sou moien hei jo war et ass am Moment esou ech sinn am gaang de Video ze schneiden hei an jo de ëm wat de Video geet ech wëll elo e bëssen hei zielen an zwar geet et dorëm mir hunn eng LAN Party gemaach an jo wéi halt wéi esou ass lol you west ne waren d'Serveren op eemol down jo wat hu mär dono gemaach. Sou bësse partyméisseg. An dat wëll ech iech lo hei weisen, mat Kommentarer vu mir ënnerluecht, fir d'Situatioun ze erklären. Vläicht kënnt et e bësse méi witzeg huelen de Witz eraus, wie weess et. An jo, schonn geet direkt lass. Sou, lo sinn ech hei am gaangen deen éischte Video hei e bësse an d'Rei ze maachen. Jo, lo maachen ech eng Inception. Elo erzielen ech schonn wat am Video virkënnt. Also et ass esou dat mer eis sou virbereeden op dat wat no kënnt. Also oh nee net virbereeden mee wéi soll ech soen, jo mir maachen déi Leit déi an M ginn mol sou no, sou den typeschen Typchen oder Framënsch ween an M geet. An da kënnt nach eng kleng Theorie vu mir. An jo, ech soen iech scho elo schonn, d'Qualitéit ass net déi bescht. D'Tounqualitéit muss ee scho vläicht bësse méi genau dohin héieren, mee et lount sech, et lount sech. Also kuckt. Sou, ech sinn hei wéi gesot nach ëmmer am gaang ze schneiden. Jo, wat ech lo hei am éischten Clip gesinn hunn, där musst unbedingt ëmmer ganz gutt op d'Gesiiter oppassen. Heiansdo hu mer esou what the fuck Gesiiter, einfach esou esou dead face. Muss der unbedingt oppassen, och am nächste Clip muss der op mäi Gesiit oppassen. Ech kann iech souvill verroden, mir hunn alles dobäi, mir hunn Äersch dobäi, mir hunn Verletzungen dobäi an Explosioun hu mer zwar keng dobäi, mee mir hunn Äersch, sexy Äersch, kromm, domm Grimassen a Verletzungen. Sech de Fouss gebrach, oh jo. Obwuel, ech mengen, et war nëmmen déi kleng Safe, oder? Kuckt selwer! A meng Frëndin mech direkt bei se sou gutt zugehecht hunn a ech war sou. Also du gëss ni ugebaggert. Dat war dat war eng Umbaggerung, he? Verkapp mer meng KD net, he? Verkapp mer meng KD net. Deng KD. Sou. Ech weess jo net wat der maacht, mee mär maan hei déck déi Party an spillen nach do niewendrun esou e bëssen Peace. Heroes ass do, mee dat lued grad. Allez, komm, komm, do, Heroes ass do. Ech hunn Heroes do. Ech hunn Heroes do. Hal op, Mann, dono ginn se nach gestrike, wollt ech dat weisen. Pass op mäin Handy op. Dat do gëtt awer däin Intro fir op Youtube, ha? Bis op der Haaptsäit, sou. Lo Kanner, lo geet lass! Jo! Yo, Nigga! Woah! Ech war sou nach krank, gell? Ein Faible! Mir weess nach wéi mer op dem Fest vu menger Tatta, wéi mär do, dat war et do, deen, komm Kiwi, Nee, en ass deen, en ass wuel deen. Tutti frutti Julia, hol eescht hei, okay? Ja. Okay. Let's twist again. Julia, gerne wieder gehen. Let's twist again. Also elo am Ofschnëtt, wat hu mer do alles dobäi? Dat gëtt dach net! Mär hunn endlech mol e gutt Lidd fonnt, wou mer halbwegs kënnen drop danzen. Also ausser ech, ech hunn sinn verzweifelt, ech sinn aus dem Bild erausgaangen, ech hu gekrasch, ech mat, ech weess net wat ech gemaach hunn, ech hunn einfach sou verkackt. An dann sinn ech natierlech erëmkomm, esou wéi ech sinn. Ech muss mech hei elo weisen, ne, weess de. Dat ass jo mäi Youtube-Kanal, ech muss mech weisen. Da sinn ech erëm eragaang, ech hunn Grimasse geschnidden. E musst oppassen, mä dir musst onbedéngt oppassen op d'Grimassen, da kritt dir se esou feck laachen. Jo, mir hunn ganz vill Laachen dran, mir hunn, wéi gesot, vill Verzweiflung dran. Awer méi vu menger Säit aus. Jo, danzen, bah, kann ech guer net. D'Meedecher, déi sinn do schéin am gaangen, ne? An ech, ech, där gesitt et selwer. Wou geet et? You wanna freak, uh uh, you wanna freak, uh uh. Ja, dat muss der Kaart maachen. Dat ass gäil, dat Lidd. Waart. Wat ass dat? Lauschter. Jo! You wanna freak, uh uh. Keng Maus? Jo, also et gëtt ëmmer besser. Elo hu mer Night Fever. Jo, wéi soll ech soen, mir hunn do och erëm alles mat dobäi. Et gëtt ëmmer méi spannend. Mir hunn dës Kéier hu mer Selfies dobäi, Léift, mir hu mega vill Léift dobäi, Umarmungen, dat gleeft der net. An dës Kéier keng Verletzungen, leider. Mär wollten eis jo net ganz schueden, ne? Ech mengen de Video schued eis scho méi als genuch. Jo, ech sollt ophale mam Stull ze quiitschen. Jo, wéi gesot, rëm alles mat dobäi. Kuckt. Sou, elo hu mer hei eng. Virprouf, géif ech mol esou behaapten, op ee wonnerschéine Gesang. Déi prouwen dat lo, déi 3 Meedecher, déi prouwen dat, déi kënnen dat richteg gutt. Also ech kënn net sou gutt sangen. An dir wëllt och net wësse wéi ech sangen, dat wëllt der net. Nee, nee. Sou, de Video. Jo, du brauchs vläicht bei deinem Glas Hei ass dee Becher, hei ass dee Becher. Jo, nee, dat geet net. Elo geet dat. I got my ticket for the long way round To buy whiskey for the way And I sure would like some sweet company And I'm leaving tomorrow, what do you say? When I'm gone, when I'm gone You're gonna miss me when I'm gone You're gonna miss me by my hair You're gonna miss me everywhere Oh, you're gonna miss me when I'm gone I got my ticket for the long way round To buy whiskey for the way For the prettiest of you It's got mountains, it's got rivers, it's got sights to give me shivers But it sure would be prettier with you When I'm gone, when I'm gone You're gonna miss me when I'm gone You're gonna miss me by my walk You're gonna miss me by my talk Oh, you're gonna miss me when I'm gone When I'm gone When I'm gone You're gonna miss me when I'm gone You're gonna miss me when I'm gone You're gonna miss me everywhere Oh, you're gonna miss me when I'm gone You're gonna miss me by my walk You're gonna miss me everywhere You're gonna miss me Also ech muss iech soen, an dem ganzen Owend ass keng Drogen geholl ginn oder iergendwéi Alkohol oder iergendeppes geholl ginn. Dat sinn einfach mär. Ouni Alkohol, ouni näischt. Dat ass schwéier ze verstoen, et ass awer esou. Am nächste Video, do geet et elo erëm richteg of. Do si Leit, déi meckeren, do sinn, do ass erëm alles mat dobäi. An dës Kéier net alles, et sinn nëmme Leit, déi meckeren dobäi. Leit, déi sech gutt amuséieren an an e Solo. Kuckt. mer hei beim leschte Video ukomm. Ech hu bësse méi kuerz gemaach, well mer mir leien iwwert enger hallwer Stonn an ech wollt et eigentlech guer net sou laang maachen. Jo, elo leie mer awer bei enger hallwer Stonn vun enger vun engem Owend vun, wéi laang war ech do? 8 Stonnen, eng hallef Stonn erausgeschnidden, jo dat geet schonn. Jo, dës Kéier erëm hu mer wierklech alles dobäi. Rëm Verletzungen, mir hunn erëm Verletzungen dobäi, mir hunn nackte Haut, mir hunn nackte Haut, mhm, an dat gëtt net zenséiert. Wat hu mer nach? Ech hunn de Video grad ugekuckt, dofir weess ech schonn näischt méi. Looss mech eng Kéier kuerz iwwerleeën. Sou, mir hunn elo nach ausser Verletzungen an nackter Haut hu mer nach een, dee ganz Zäit schwätzt. Kee lauschtert deem no. Mir hunn een klengen Adi. Jo, also mir sinn net, na, der gesitt et, der gesitt et, dat ass. Geet dat net méi schnell dat Lidd? Yo Kiwi! Yeah! Yo Nigga! Hey Kiwi! Dat ass eng Komplett! Hey Nigga! Yo Kiwi! Sam, Sam, wéi de Kevin ëmmer mécht. Lo. Hei voilà, elo hues du nach eng kleng Fress fir dran ze man, dem Chiara seng. Oh, dem Dan seng Fress. Voll Beef, Mann! Voll Beef! Voll Beef! Voll Beef! Where's the beef, man? Where's the beef? Beef! Beef! Where's the beef, man? Where's the beef? Where the beef? Where's the beef? Where the beef? Where the beef? Come on. Where the beef? Beef, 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 beef. Beef, beef. Beef, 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 beef. Beef, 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 beef. Steve. Du och. Nach. Nach. Kiwi, Kiwi, lo! Sag mal de Kiwi un an Idee. Nee, nee, herno wann et ufänkt, Dan, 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 herno wann et ufänkt, Dan, herno wann et ufänkt muss all de, okay. Nee, Steve, alleguerten esou. Dach, dach, kuck elo. Dach, kuck de Kiwi. Hey, man, da muss doch Torticolli. Déi Noute. Kiwi kritt Laachfläsch. Lo, Kiwi, Kiwi. D'Sam mécht den Adi. Sou, elo si mer hei um Schluss vum Video. Et ass leider scho fäerdeg. Also ech hat mega vill Spaass den Owend wou mer do opgeholl, also opgeholl war et einfach guer net geplangt. Ech hat mega vill Spaass beim Schneiden. Ech hoffen der hat genau sou vill Spaass beim Nokucke vum Video. An jo. Wann ech gleeft hei, wéi soen se ëmmer, Kommentarer, bewäerten, abonéieren, dat hëlleft mär, dat hëlleft iech wann der gäre sou Video hutt. Ech probéieren sou, géif net soen all Dag, mee iergendwann sou erëm Videoen ze maachen. Wann ech mäin neie Computer hunn, maachen ech erëm Let's Plays, also géif ech iech unroden den Channel ze abonéieren an natierlech alles op Lëtzebuergesch. Jo, op Lëtzebuergesch. Op Lëtzebuergesch? Jo, op Lëtzebuergesch. Also, virun ech nach eng Kéier Lëtzebuergesch soen, oder Lëtzebuerg soen, gesi mer eis am nächste Video. Allez, ciao, ciao!